sak vandredi swar. Welcome, swagat hai aap sabhi ka for this new draw. Bann fidel zwer Loterie Vert, bonswar ek bienveni pou 79em tiraz Loterie Vert. Kouma sak vandredi, zot tou kone, Loterie Vert garanti ki bizin ena gagnan. Si deor freser pe donn bal, kot Loterie Vert, se bann gagnan ki pe fer bal. Zordi nou ena dan nou panie enn jackpot de 1.6 milion roupi. Draw manager, Madam Vanessa, are you ready? 3, 2, 1, let's go! Bonn sans a zot tou! Mo rapel zot, tiraz pe fer sou sipervizion de bann reprezantan de la GRA, Police des Jeux e osi bann lofisie de Lottotech. Vandredi dernie, wit gran gagnan inn al avek plis ki 200 000 roupi sakenn. Zoli fet de mer pase. Zordi, komie fami pou sourir avek lekip de Loterie Vert? Ebin, nou dir zot tou ankor enn fwa bonn sans. Se parti pou nou premie bon nimero pou seswar. Ki bon nimero zot bizin ena, medam e mesie? Nou get enn kou, nimero 11. This is the lucky number to start with. Nimero 11, deziem bon nimero pou seswar. Who knows? Luck can be yours. Let's find out. Ale, deziem bon nimero, nimero 10. Top, se parti pou sa trwaziem bon nimero la. Loterie Vert deza, zot kapav dir, Loterie Vert pou met mwa serye la. Trwaziem bon nimero pou seswar. Ki sa trwaziem bon nimero la, sa? Nimero 27, medam e mesie. Se parti pou katriem bon nimero pou seswar. Deza kat bon nimero lor set. Enn ti 100 roupi ki pe koste met dan pos. Ale, katriem bon boul, nimero 5. Ale, se parti aster pou sinkiem bon nimero. Keep fingers crossed. Nou regar fixe lor masinn boul. Ki sa sinkiem bon nimero la? Nou al dekouver li ansam. Nimero 7. Siziem bon nimero. Wow. Six good numbers, you're so close to the jackpot. Deza sis. Siziem nimero pou seswar, 24. Nimero 24, medam e mesie. Dernie. Dernie bon nimero pou seswar. Ki nimero zot ti bizin bien kose? Nimero 26. Set bon nimero, li amenn nou a lafin de sa premie parti tiraz la. Chalo, abhi ke liye, let's hit the second part, ladies and gentlemen. Zot inn pre pou sa deziem parti? Se parti pou masinn boul kouler. Vanessa, kom touzour, pare? Nou ale, li dir. Sak vandredi, zot kone ki bann zwer li kontan avek Loterie Vert. Nou trouv bann boul kouler ki pe bien melanze dan nou boul masinn kouler. E se parti la, zot tou pou kontan. Zot pou dir ki sa lucky colour la, sa kouler zonn, medam e mesie. Bann nimero tiraz vandredi 3 zin, an ord se 5, 7, 10, 11, 24, 26, 27 ek boul kouler zonn. Garanti jackpot peye sak vandredi, zordi inn fer enn gran gagnan jackpot ki tous 1 651 335 roupi. Siper pou lafami ki kapav realiz zot proze anplas, anplas. Larou lasans, li kontign tourne. Si zordi pa ou zour, kapav lot vandredi ou tour. Isi ke saath ye draw samapt hota hai. Pa bliye, prosin tiraz vandredi 10 zin. Tab tak ke liye, take care, namaskar, bye bye. Loterie Vert, garanti peye sak vandredi sa.